Bubagrani asaima salno palanyan bagai jonton olo tumsang laika. Seng borok besek bang ya amono naina thaya. Seng cini bubagrano bini asaima salno palai tini se semoro tumsang laimani besek fainai phaya amono jengwan sugai program kalaimani ya. Cini kau dui nomano asok hol kotomo tangai borok kisisa. Seng emna bo seng kaham kai saklai malia lukurono besok faina nang ya pia seng gepro permission nang thango SDM official seng matro 80 jonani se permission mano amon bagai seng khorong kwar bai eba mic ya ke social media te seng kyano phano awai malia khorang khotor khai kyano sahor malia je fainai phaisi tu hunai no seng tinero asu bai seng panda cheng baikha amon bagai kha buna ko kurai asaima salno palanya bagai seng borok dol ke palai naya sudi tini korsa ni sudi mana kaino belai ke ham senior jeng batai koroksa adong okra eba IFS ni retired borong genang Chandra Mohan dan berma pai sok penyekop via bini kisah jarak ya pengma pai na bagai boro sok malia awan bagai noruni tani ani nakalmu taunai ang pisikok saya ang kaisa koklop sawoi ani kok no orang pai ro bubagaran loboi kok tang kaisa simani caja khaba ya sahar di ya khaba acha bubagaran cini besuk se maya genang bubagaran cini besuk se maya genang bono mathangnai bono mutang sinai tibrasani tinang bono kare khoroksa hamza gya tibrasano bono kare khoroksa hamza gya tibrasano buikhe banayo sakti hamkare semino bubagra sawo poila jati ulopati bubagra sawo poila jati ulopati aw ungyakhe janaglak chini tinangi jati Wansuma cuklia cino jatirok, wansuma cuklia cino jatirok, tapi besar pemblok jak sinai cino toparok. Rangsa rupai baya, sak baise cubanai, hai kese bubagra bocungno, jendani pirogi mansina. Bini asai masalo omono surisano, Paipelaya sengsarnya hamari tongtung bini logi no. Bubagra ayub loktun. Di pramota ayub loktun. Kul pakai kamar. Kok sajana jatine mungsa gerai tam maka jeng tin jotono kha tong thawajak jin mohara sempat detui jini amsai dota amsai ono jin di pramota ni ngai jotodan program khelai tongo so ang isor ni thani jin matani thani ba jin kaiton thani amono suri sano jin ti prasarang ni de kapal jenggal ni tongmani jeng jotono saimano pirim porai wajak abono jin moharas ni yaktui da jin ti pras hamsang lai mano abono ani tinini jin matanya ang suri nai jin moharas no tebo power di chopir di jehta jin ti prasang jenggal no hamri manai tajin di person thamjak khaimanai tekese kok sawana moharas mia personally thamjak ok kisa nor je japan thangga tir di nei ok kisa khnawana nor paksa lukhana mia social media rogo sepa khna bisine bo mia thamjak bini birthday o ke grahoi baji phati roi khuji khaile mani to abo bo mana khaya aipono abon bisingo pan bote khuji nai bin birthday gift abon nai je Chin Joroti Prasarok, Puila Jati, Ulo Party, ini Japur Timi Salsapano, Tanzang lagi ini, pun CPM, pun IPP, pun BJP, INPG hanya woi, Timi Asemas Halo, Timi Salsapano, Puila Jati, Ulo Party mana, Joton Mani lagi, buka keluarga, Tanzan lama himanya ni, samai tangdi, Chin di Prasarok, aku bini bisnis tomani mia, so ang Jotono kau ini holo to bisi borok panya kok kiri je borok tongmani abon jotesto tai sitar corona ni bo ki problem chori tongmo ba
So ang jotono koinai tini nijimi jeng semaima tangnai chini Maharaj ni birthday-o jani jan nogo thangai ba jani ja Aryan borok thangai ba nijin jati gosti borok thangai kaisir message maranai party no tor tang oi chini jati chin dopana sakang ma tor jangnai obono chini Maharaj ni message no jorong saimano chim tibramo thabo thamja nai tongo chini chim tibramo thani em bo thamja no tibrasan thamja khainani puila jati olo party omono chini slogan so ang jibok salia hambai haino hai chini mandai tibramo thani adong sono anu kok sana bagi somoi ma bagi ang la khainai chapiro chin Maharaj ni kok jeng jotor khau ma tonai chini jati gosti bondo bondo jeng jotor ma thanai puila jati ulo party ulo jati ya puila party ulo jati hingga ke abutai do patai thamjang malaya so nor dise party ma khai dong di sekang jati no tam jeng chin jati chin do pana first priority maranai obon chin semaima tanai dine chini Maharaj ni birthday wa konai jotor no tini jeng samai tana bagai jeng tini ni simi phadi puila jati ulo party hamano jeng tini jimi samai ni bising tei jotor khao jong wa hambai Oke, karena berkali itu oke, karena jodoh yang berkorong deh. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Arpumagra, happy birthday to you. Dong Thomasal no no, Dong Thomasal no no, Azai Masal no no, Azai Masal no no, Dong Thomasal no no Habura, Dong Thomasal no no Hamai. Lihat lagi hamboy, nggak nukar raket motor mah.